¿Cómo están, señores? Vamos a leer la palabra. Hechos, capítulo 5. Hechos qhawarisunchis phisqa t'aqayninpi. Hechos phisqa t'aqayninpi uj chijllayninmanta. Tarinkichis chayqa ñawirisunchis. Uj chijllayninmantapacha. Chanta uj runa Ananías sutiyuq warmin Safirawan uj jallp'ankuta vendellarqankutaq. Ananiastaj warminpaj yachasqan wakin qullqita pakaykuspa wakillanta apostolesman aparqa. Chanta Pedro payta nerqa: Ananías, imaraykutaq Satanasta sonqoykipi kasunki Espíritu Santoman llullakunaykipaj vendesqayki qullqimanta wakinta pakaykunaykipaj? Manaraj vendesajtiyki jallp'aqa qampata karqa, vendejtiykipis qampallatataj chay qullqi karqa. Imaraykutaq sonqoykipi yuyarinki kayta ruwayta? Qanqa mana runasmantachu llullakunki, astawanqa Diosman, nispa. Ananiasqa Pedroj nisqanta uyariytawan wañusqa wijch'ukorqa. Chayta yachajkunataj maytapuni manchachikorqanku. Wayna runastaj qayllaykuytawan Ananiaspaj ayanta mayt'uykuspa jawaman urqhorqanku p'ampamunankupaj. Kinsa hora jinaman Ananiaspaj warmin yaykumorqa mana yachaspa imachus ruwasqankuta. Pedrotaj Safirata taporqa: Niway, kay chhika qullqipichu jallp'ata venderqankichej? Nispa. Paytaj kuticherqa: Arí, chay chhikapi vendekorqa, nispa. Chanta Pedro Safirata nerqa: Imaraykutaq qusaykiwan yachachinakorqankichej Señorpaj Espiritunta llullakunaykichejpajri? Kunitan kay punkuman chayamusanku qusaykita p'ampamojkuna, kikillantataj qantapis apasonqanku, nispa. Chay kikinpi Safira Pedroj ñawpaqenpi wañusqa wijch'uykukorqa. Waynastaj yaykumuspa wañusqantaña tariparqanku, ajinamanta paytapis apaspa qosanpaj qayllaman p'ampaykorqanku. Chanta tukuy iglesiaqa tukuy chay imasta uyarejkunawan maytapuni manchachikorqanku. Kaykama ñawirisunchis. Ñuqanchis Bibliata ñawirinchis chayqa allin kaj kashan. Bibliaqa ujina t'ukuyninchisman kasan. Dios Biblia nejta kay Diospaj sonqonta munan jap'ikunanchista, supaypaj sonqonta choqananchispaj, chantapis uj sonqolla Dioswan kananchispaj. Chayrayku pipis maypis qankunamanta kachun Bibliata kicharinkichis chayqa chantapis ñawirinkichis. Chantapis ninkichis chay Biblia palabra ñuqawan igual kasan ninkichis chayqa mana chay allinchu kasan. Bibliaqa nisan hinata ñuqaqa ujinamanta t'ukurini nispa qhawarinki chayqa. Ñuqa pantasqa kasani chayta yachasunman. Chantapis Diospaj sonqon ujlla ruwakun sonqoywan chayqa. Chay pachamantapacha Dios llank'arin sonqoy ukhupi. Chantapis kapuwanchis Gunius Corp Uj watata paykunaqa waj suyupi serviciota ruwanku. Ñuqa 2007 watapi invitasqa karqani chay Chinamanta maqt'aku partidosmanta paykuna invitawarqanku chantapis niwarqanku chay waynuchusta apaykachanaypaj ñuqa ocupasqa kasharqani 2009 watapi ñuqa rirqani. Chaypi allin kaj waynuchusta Chinamanta chay partido waynuchuspataqa ruwasan iskay p'unchayta paykunaman parlarirqani. Chantapis tukuyninku nerqanku pastor Oxuparman apachinanchis tiyan tukuy kay waynuchusta Chinamanta makisninman churananchis tiyan. Imaraykutaq China majina ruway aterqachu? Sinchi ch'ampa llaqtamanta runasnin karqa paykuna kasarakuspa uj wawallan kanan karqa uj wawan kaspaqa watqamanta unquq warmi rikhuriq chayqa payta pusaq kanku sullunanpaq chaymanta chaypachaqa uj qhari wawalla uj warmi wawalla kapunan karqa chaymanta chay wawas reyes hina kasharqanku chay China suyupiqa ni pipis paykunata apaykachay aterqachu hatun ch'ampa chay kasharqa ñuqataq chaymanta paykunaman willarirqani. 2010 watapi ruwarqayku ñuqayku nerqayku chay 2010 watapi campamento mundialta ruwanaykuta chantapis ma atikurqachu ruwayta mana atirqaykuchu Chinapi chay campamentota ruwayta chantapis uj editorial Chinamanta ñuqata waqyawarqa qanqa sumaqtapuni chay partido comunistapi parlarinki allinpuni kashan chay nisqaykiqa nispa. Ñuqayku chay nisqayki sumaqpuni kashan pisilla kashan astawanchu yapariyta atiwaqchu chaymanta uj libro ruwasunman chaymanta nispa. Ñuqa asiykukurqani chaymanta paymanta ch'awkiyarikuspa nirqani hayk'atataq hayk'api vendewaq nispa. Payqa 150 hunuspi vendeyman nispa. 150 hunus vendekunqa chayqa ñuqa chaywanqa qhapaqcha kasaq nispa t'ukurirqani. Pero chantapis chay chinusqa ñuqata estafawarqanku ñuqa paykunaman librota apacharqani paykunataq iskay libro ruwarqanku mana chay libro oficial ñuqaypata kasqanta pay ruwasqankuman precionta churarqanku ujnin kaqmantaq astawan pisi precio churarqanku chantapis ruwarqanku librota y preciontataq khuskanman chayacharqanku chinapi nicha pipis libroytaqa rantinmanchu mana vendekurqachu ujllapis pero paykuna venderqanku y paykuna qullqita hap'irqanku mana ñuqa chinata riqsirqanichu chantapis chaypi yacharqani china hina kasqanta. Chay charla intelectomanta parlay umayuqpaq ruwaspa maqt'achusqa tikrarikusharqankupuni allinmanta chantapis rabinuwan ñuqa tinkuni Israel suyupi paytaq ruphay pacha tiempopi hamurqa ñuqataq pay niwarqa ñuqata pastor Oxupar payqa carrunpi 15 phanita apawarqa ñuqataq t'ukurirqani imaraykutaq apaykachawan 15 phani ñuqata nispa. Chanta pay niwarqa monte ukhuman carrunpi apawarqa chaypiqa uj colegio yachachina wasi karqa payqa manchaytapuni mancharikurqa ñuqanchis chay colegio Tedon Sinchi sumajpuni kasarqa. Kay runaqa mancharikorqa imaraykutaq kay waynuchis jina kanku nispa. Uj yachaqan chay formación intelectomanta nisqataqa jinata jinapi tukun. Chantapis 40 presidenteswan jina kay pachapi tinkorqani. Tukuypis mañasawanku kay intelectomanta parlarinaypaj suyunkupi. Chanta ñuqayku chayta ruwasarqayku pero kay pandemianejta tukuy ima sayarparqa. Kunanpis qallariyta munayku kaytaqa. Kay cheqapuni kasan nisqaykichisqa nisaykichej uyariychis allinta. Brasilmanta Olimpiadas karqa. Uj majt'a Africamanta nerqa. Yachachej qhawayta munayku chay Olimpiadasta Brasilmanta nispa. Yachachejtaj nerqa payman ah kunanqa jap'iqasanchis tukukojtin kay clase qanqa qhawayta atiwaj nispa. Pero chay clase tukukojtin chay futbolpis tukukonqa. Ah kay clasepiqa clase kanan tiyan nispa. Payqa manchay mancharikorqa chantapis llojserqa jawaman ñuqa futbol qhaway munani nispa. Iskay phani pasasqanmanta chay yachachina wasi larwarisarqa mana chaytaqa wañuchiyacharqankuchu chay ninataqa tukuy ima larwarisarqa tukuy kanchaman llojserqanku. Kayqa cheqapuni kasan. Mana nisqaykichu mayqen suyupis kay kasqanta. Tukuy paykuna qhawasarqanku chay yachachina wasi sinchi larwarisarqa. Wakinkunataq fotografiasta chaypi urqhusarqanku. Chay fotosta apachisqanku. Q'ayantin paqarinninpi 82 yachachina wasi ruphaykusqanku. Ay, sumajpunichu kanman kay ruphakunanqa? Kunan p'unchay manchay waynuchusqa videosta qhawarisanku. Askha paykunamantaqa chay teléfono pantalla ñawpaqellapi kasanku. Imataq kasan chay videosta qhawarinchis chayqa? Chay video ruwasqa kashan chaylla sunqunchisman yaykun. Chantapis mana imaymana kanchu kay t'ukuyninchista chay ukhuman churayta. Kay librota qhawarispa, kay librota saqespa t'ukurinchis chhikata, chanta ujtawan t'ukurillanchejtaj. Jinamanta t'ukuriyta atinchis. Chantapis chay video qhawaspaqa ma jinachu kasan, chay videoqa qhawanallapaj kasan. Ñuqa yachachajkunaman colegiopiqa mana munanichu celularesnin kananta. Paykuna celularta munanqanku chayqa lluqsinanku tiyan kay yachachina wasimanta. Kay videosqa, kay celularesqa. Uqa manchaytapuni chayta munarin. Pero mana t'ukuyninchista chay ukhuman churasunmanchu video qhawarispaqa chay t'ukuyninchista huch'iyachinpuni. Mana t'ukuriyta atinchischu allinmanta. Chayrayku chay videosqa mana atinchu allin t'ukuchiyta. Chayrayku runa mas qankuna allin t'ukurinaykichis tiyan wawasniykichispaj rantispa celulartaqa. Chantapis pisiyachinaykichis tiyan tiempota celular qhawasanku chaypiqa video qhawasaqtinku. Chay suyupiqa wawas allin kasan, larwarisan, waw nispa paykuna qhawarsanku. Paykunaqa phujllaypaj hina qhawarsanku chantapis sinchi larwarisarqa. Chay suyupi chantaqa qhipan watata ñuqa rirqani chantapis uyarirqani chay colegios sinchi larwarisqanta. Runasqa mana paykuna qhawallankuchu chantapis t'ukurinanku. Paykuqa paykunaqa wiñachinanku tiyan t'ukuyninkuta. Ujniraj ranqhasaspa vendesaspaqa yachanan tiyan ranqhayta. Manzanata ranqhayqa ranqhayanqa chayqa yachanan tiyan imaynatachus ranqhanqa chayta. Kunan p'unchaypi kurajmanta waynuchusqa chay t'ukuynin juch'iyasanpuni chay aywayejta ruwaspa jatunyachinchis chay waynaspata t'ukuyninta cheqatapuni tifrarikun t'ukuynin paykunajtaqa kay pacha junt'api kayqa lluqsirisan kay pacha junt'api presidentesqa t'ukurisanku waynuchusmanta kurajninmanta presidentesqa yachankichischu imatachus niwanku ñuqata pastor suykuqa mana ashkha cosasniyuqchu kasan pero chantapis kay waynuchusqa paykuna ñuqaykuqa ñak'arikusayku payrayku qullqita tantanapaq paykunaman qunapaq pero paykunaqa quejallawan kasanku chay t'ukuyqa uj t'ukurin uj kaj iskay kaj kinsa kaj tawa kaj phisqa kaj suqta kaj qanchis kaj kajpi paykuna t'ukurisanku. Ah, kunan rinay tiyan manzanasta pallaq uqa canasta uqharisllapa rin chiqapunichari chayqa uj kaqpi kasan iskay kaqpi kasan imaynatataq chay manzanasta pallasaq chay patapi kasan nispa t'ukurin ah uj k'aspita jatun k'aspita apanay tiyuwan urmamunqa chay imatataq ruwasaq ah uj ch'ipata chay k'aspiman churasaq chaywan chaywan uqharisaq mana pampaman urmanapaq jinamanta uj t'ukurinan tiyan kunan p'unchay chay chhika videos tiyan chay chhika imasta qhawarinchis chay qhawaspa mana allin t'ukurinchischu uqa mana t'ukurinchu ñuqaqa mana allin yachaq runachu kani chantapis mana allin hap'iqaqchu karqani chantapis imaraykutaq ñuqa ñawirini kay Bibliata kay palabraqa kashan Diospaq palabran Bibliata qhawarinchis chayqa waq ladoman saqenchis t'ukuyninchista y waq ladoman chuqanchis t'ukuyninchista chayqa Bibliata ñawirispa ujinamanta qhawarinchis Génesis ujpi chaypi nisan qallariypiqa Dios cielotawan kay pachatawan ruwarqa kay pachaqa chaqrulla ch'usaqlla yuyay chinkay ukhullaq llaqhataq karqa Diospaq espirituntaq yaku patata muyuykachasarqa chanta Dios nerqa k'anchay kachun nispa k'anchaytaq karqa Diospaq palabranqa ch'isiyaykunninpuni qallarin pero runaqa mana tutayaypi t'ukurinchu paykunapaqqa p'unchay qallarin chay tutayayninpi tukun chiqapunichari chayrayku chay ujina kasan Diosmanta ñuqanchismanqa Dios nisan tuta kasan p'unchay kasan entonces chay uj kaj kashan tuta p'unchaytaq iskay kasan q'ayantin inti lluqsimun k'ancharin ch'isiyaykuypi laqhayay qallarin kawsayninchisqa laqhayaypi qallarin chayqa ah Dios munanqa ch'isiyaykuypi qallarinanta kawsayninchista chanta k'anchayman rinanpaq pero runasqa k'anchayta aqllan chaymanta laqhayayman risan kay jatun t'ukuriyqa kay jatun t'ukurichamun chayqa imataq pasashan ah runas mancharikunku kay sermonta ñuqa quni chaypi Coreapi askha runas nirqanku ñuqa hereje kasqayta imarayku paykuna hereje kasqayta nisanku paykuna mana yachankuchu razonta paykuna nisanku mana ñuqa orasqayta hereje kasqayta runas mana jayk'aq paykunata riqsinichu ñuqamantataq paykuna parlarisanku chantapis waq suyusman rirqani. Mayqen pastorwanpis tinkuni chayqa, sermonita uyarispa paykuna mancharikunku. Ñuqa ñawpaq killata Brasil suyuman rirqani. Chayman chay audienciaman presidente Brasilmanta chayman rirqani. Hatun kaq iglesiaman Brasilpi Asambleas de Dios chayman rirqani. Chay iglesiapi hatun kaq kashan Brasilpi chay iglesiaqa. Chaypiqa 8000 runas hina tiyan. Ñuqa t'ukurini chay denominación hatun kaq kasqanta kay pachamanta kay kashan kay salón cultomanta. Chay pacha Brasilman rirqani. Chaypi 2000 pastorespaq ñawpaqinpi predicarqani. Ñuqa nirqani chay pastor Brasilmanta tifrarinanta kay qalluta, mana pastorkunaqa ñuqch'ay más bien tifrarichun nispa niwarqa. Qhachuniypaq tatasninqa paykuna barcopi Brasilman chayamurqanku, 2 killapi Brasilman chayasqanku. Ñuqch'ayqa wiñarqa Brasilpi. Payta tifrachirqayku kay qalluta. Sinchi k'acha sipakuspuni Coreapi karqa, pero casararqa kay sipakuwan portugués sumaq pay parlari yachan. Uj phani khuskaniyuqta ñuqa chaypi kasarqani. Chay presidenteqa ñuqata niwarqa, pastor, kay iglesiaqa iglesiayki, pastor, qan apaykachay imaynatachus munanki hina, chantapis astawan hamunayki tiyan kay palabrata willariwanaykupaq nispa pay niwarqa. Sinchitapuni iglesiasqa sermonita uyarispa hinata parlasanku qallariyninmantapacha. Ñuqa yacharqani t'ukuynita ujina kasqanta Bibliamanta. Uyarinchis Ananiasmanta Safiramantawan. Ananías Safirawan venderqanku, chantapis paykuna pakaykurqanku qullqinta. Ananías ma yachanchu. Ananías Safirawan uj kaq iglesiapi. Paykuna chay iglesia, chay aqllasqa iglesiamanta karqanku Jesucristo kawsarimusqanmanta. Dios chay runasman churarqa Diospaq sunqunta. Imaraykutaq kunan p'unchaypi achkha runas ñawirisanku Bibliata. Hayk'a denominacionestaq tiyan, tukuypis nisanku razonniyuq kasqankuta. Chantapis tukuy nisanku paykuna secta kanku nispa, paykunaqa ñawirinku t'ukuyninkuwan. Qankuna kay Bibliata ñawirinki chayqa, kunan t'ukuyniykichista waq ladoman churaspa kay Bibliata ñawirinaykichis tiyan. Ananías Safirawanqa venderqanku hallp'anta. Paykuna nirqanku Diosman haywanankuta. Pero Ananías y Safira ukhupi ima sunquta lluqsimurqa. Paykunaqa mana q'alatachu qullqita haywarqanku, wakinta pakaykurqanku. Imaraykutaq paykuna pakaykurqanku? Wawasninchis wiñasanku q'ala haywasun qullqita kay hallp'amanta chayqa, chantapis imata kama kaymanta ñawpaqman nispa paykuna phutirikurqanku. Chay t'ukuy sunqunkuman yaykurqa. Ima niyta munan kay? Paykuna mana Diospaq sunqunta riqsinkuchu. Kunan iglesianchispi ñuqa invitarqani uj runata. Payqa Quinchonpi tiyasaqti riqsirqani payta. Payqa ñawpajta pagaspa $200 ñuqayku tiyaj kayku chay uj wasipi. Chay wasiyuqtaq apostaykurqa. Chay wasita apostaykurqa banco chaymantataq chay wasita hipotecaykusqa chaymantapis ayqirqa. Uj p'unchay gerente bancomanta ñuqaykuqman hamurqa. Kay wasiqa manaña qankunapatachu waj ladoman rinaykichis tiyan pay chayta nispa hinarqa. Ñuqa chay wasimanta lluqsinay karqa. Mana uj phisullaypis karqachu. Chantapis mana karqachu mayman rinayqa. Diospaq ñawpaqinpi orayta qallarirqani. Mana uj orasqanraykuchu wasitaqa chay rato tarin. Uj p'unchay orasarqani. Ama orallaychu. Dios quwarqa sunquta lluqsinaypaq wasi mask'aj. Chaymantapis wasimanta qayllallapi kan uj edificio, karqa uj edificio. Sinchi k'achapuni chay edificio kasarqa. Allin chay edificio kasarqa academia peluqueriamanta, sastreriamanta, allin kasarqa chayta ruwanapaq. Y ñuqanchispaq sumaqpuni kasarqa chay edificio k'achapuni kasarqa. Chantapis ñuqa mana qullqiyuq kasarqani, chaymanta hawaman lluqsirqani y sapa tiempoy kaqtintaq oraq kani. Uj p'unchay Dios sunquyman niwarqa imaynataq chay wasi qhawarisqayki hina chay ñawpaqta qhawarirqanki chay kasan. Ah, k'achapuni chay wasi kasan Señor, chay sunqu ñuqapi kasarqa. Pero chay wasitaqa ñacha hap'ikapunkuña nispa 15 killaña pasan. Ñuqa desayunarqani chantapis lluqsirqani y niraq vendesqankuchu chay wasitaqa chaypiqa wawaslla kasarqanku. Maypi tatasniyki kasan? Ah, paykuna lluqsinku nispa paykuna kutichiwarqanku chay ch'isi ñuqa qhawarirqani Dios chay wasi quwasqantaña. Ñuqa rirqani wasiyuqwan tinkuq chantapis payta nirqani. Ñuqa Tata Diospaq siervon kani. Kay llaqtaman hamuni kay evangeliota predicaj. Y ñawpaq wasiyuqniytaq ayqin chay bancoman hipotecaykuspa chay wasita. Ñuqa Diosman orakuni Diostaq niwan kay wasita qunawanta. Mana qullqiy kanchu. Allinchakaman qunawayki kay wasita nispa. Payqa t'ukurirqa imata nisanki nispa hinawarqa. Pay ñawin wisq'aykurqa. Chantapis t'ukusarqa, t'ukurisarqa. Chaymanta ñawin kicharillarqataq. Y chay wasiyuqtaq niwarqa. Barrio Chichodonpi ñuqa chachi kani kay iglesia chichamanta. Chantapis nillawarqataq. Dios autopista patapi k'acha edificiota quwan. Si Diospaq kamachinchus munan hap'iyta imaynatataq ñuqa hark'akuyman entonces qan hap'iy kay wasita nispa niwarqa. Mana ñuqa creyatirqanichu chantapis. Ususin chay achachiqta pianota waqarichisarqa habitacionninpi ñuqa hanaq pachapipis kasayman hina qhawarikurqani. Tukuy imata pararqayku ñuqaykuqa. Chanta lluqsisaqtay chay wasimanta pay imatataq niwarqari. Ah, pay niwarqa qan ch'usaq makichu hamunki astakamuspaqa nispa. Mana chayqa allinchu qhawakunman nispa. Hayk'atataq qan wakichiy atiwaq nispa pay nisawarqa. Wakichisaj 80 dolaresta. Cheqatapuni chayqa karqa 100,000 wones, hatun karqa chay qolqeqa mana taripay hina. Cheqatapuni gerenteta saludaj rirqani, paytaj niwarqa wiraqochi par disculpaway, ñuqa gobernador kasaj mana allinchu kasani, payqa 10 dolaresta haywawarqa. Chantapis niraj chay wasita tarisaspa ñuqa waj wasiwan contratota ruwarqani. Chaypi pagapurqayku y tukuyninpitaq payqa 50 dolaresta kutichinawan karqa, uj kuti cobraj rirqani chaypi chay chhika manusnin kasarqanku. Mana ñuqa payta taripay atirqanichu. Chantapis niwarqanku qanqa imata kaymanta apanki, pote salsamantachu chaymantas chay armariotachu apawaj nispa. Ñuqa chayta qhawarispa mana cobray atisaqchu kay wasipiqa, chaymanta qunqapurqani. Chantapis kay runaqa apamurqa 40 dolaresta apamurqa. Sinchipuni manusniyqa, pero qantaqa mana suwaykimanchu nimarayku nispa. Chaymantaqa 50 dolaresña kapuwarqa, pay 40 dólares apamurqa, chaywan 50 dolaresña kapuwarqa. Chaymantataq pay niwarqa, chaymanta wajyamurqa uj runa masi, ñak'ariypi kasanki nin nispa. Ñuqaypatapis ma qolqey kanchu, uj negociota ñuqa recién churakuni, pero imaraykuchus 20 dólares niy tiyan, qan chayta hap'ispa imatapis ruway chaywan nispa pay quwarqa. Kapusonqa qolqeyki chayqa kutichiwanki nispa, mana atinki chayqa hina saqey nispa niwarqa. Chantaqa tukuyninpi 70 dolaresña kapuwarqa, 15 p'unchayllaña faltarqa. Chaymanta 10 runas hina wasiypi tiyarqanku, tukuyninkuta wajyarqani, urqhuchis tukuy ima qolqeykichista, paykunaqa 10 pesosta urqhurqanku, tukuy imata urqhurqanku. Chaymantapis tantarqayku 10 dolaresta. Chayta quspa ñuqayku astakurqayku chay wasiman. Chay astakurqayku chay p'unchay mana ñuqa paykunawanchu kasarqani, mana yanaparqanichu. Ñuqa Bibliawan lluqsirqani hawaman. Uj runaq wasinman rirqani, tukuy tardennintin evangeliota payman predicarqani. Tukunkuñachá astakuyta nispa ñuqa kutirimunarqani, p'uñumanta hina hich'akurqa parayqa. Chay wasiyuqta nirqa ma sombrerollaypis kanchu, para pasaraqtin ripuy nispa niwarqa payqa. Chay p'unchay ñuqa huq'uchakuy munarqani parawan, pechoyman Bibliata churaykuytawan. Huq'ucharikusaq uchhikanta nispa ripurqani. Wich'umanta hina hich'asqa para kasarqa, sinchi kusisqa ñuqa wasayman hinapis huq'uchakuspa kutirirqani. Jerusalenpi mana uj huch'uy wasillapis karqachu Jesuspaqqa. Chantapis payqa Olivos montemanpuni riq oraj, chaymanpis pakakuq riq. Ñuqa para urapi kasaspa nirqani, Señor, qan Jerusalenpi mana uj uch'i wasillaykipis karqachu, chantapis Monte Olivosmanpuni riq kanki predicaj. Kay hina p'unchaypi maymantaq ayqej kanki kay paramanta nispa. Pero uj runa ñuqa hinalla ni imapis kanichu, imaraykutaq kay wasita quwanki. Chay p'unchay waqaspa wasiyman kutirirqani. Chaypi tawa habitaciones karqa. Chay ñawpaj ñuqa Seulpi tiyakurqani chaypi sinchi k'achapuni chay wasi karqa. Ñuqaman manchayta manchaytapuni munarqani. Jerusalenpichus kayman karqa kay wasita jaywayman karqa Jesusman uj habitacionta quyman. Chay kinsa habitacionestataj chaypi tawamanta tawa puñunkuman karqa sumaq kanman karqa. Chaypi kinsa bañosnin karqa sumaqpuni kasarqa chayqa. Chantapis tawa habitaciones ka chay mosoq wasiman sarqani chaypi. Ujqa ujlla uj similla Jesuswan kan chayqa mana runa qhawarillaytapis atinchu chantapis Dioswan khuska purin chayqa tukuy chayta qhawariy atin. Uj tiempo kasaspa Daeguman rirqani chay yachachitaq wañupusqa. Ñuqa funeralninman rirqani. Achachi pachaquyki mana qunqay atinichu chay graciata sunquypi. Chay obrata Diospaqta kanpis pero allin kaq kasan. Uj kawsakusan kay kawsayninta chayqa ñawpaqta ñuqa munayniyman hina tiyaq kani. Ananías Safirawan imatataq Dios munarqa ruwayta? Ananías Safirawan tukuy imata paykuna quq kanku Señorman. Señortaq paykuna testificaq kanku Señor qusqanta paykunaqa tukuy hallp'asninta vendespa paykuna haywarqanku. Chay ñak'ariypi kasankuman chaypis Diosman chimpankuman chantapis sunqunku qayllalla kanman karqa Diospaqman. Pero Ananías pakaykurqa chay hallp'a vendesqankuta. Imaraykutaq paykuna pakaykurqanku chay qullqita? Tukuyninta haywasaq chay imataq kanqa llakiypi kasaq chayqa nispa. Chantapis Ananías kawsayninpi Jesucristo kawsasqa kasarqa. Ranqhaykuspa tukuy herencianta chantapis iglesiaman q'ala haywaspa chanta ñuqa ñak'ariypi kasaq chay imaynatataq kawsasaq nispa. Hinata paykuna t'ukurirqanku chay sunqupiqa mana Jesuschu kasarqa. Diosqa Jesuschu sunqunpi kanman karqa chayqa Jesús kasanman karqa ñuqa Kimchunpi chanta Daegupi kasaqtiy mana phisullaypis karqachu. Warmitaq unquq kasarqa hatun wisayuq kasarqa mikhunaykupis tukukapurqa. Askha kutita ñuqa nirqani. Ñuqayku waqcha wasiman rirqayku. Chay directorman nirqayku predicayta munani kay waqchasman kay palabrata paykunata mana tatasninku kanchu nispa. Kaymanta ñawpaqman imaynata paykuna tiyakunqanku mana ñuqa imatapis mañasqaykichu. Saqillawayku kay palabrata predicayta uj semanallatapis nispa. Chay directortaq qhawariwarqa unayta warmi hatun wisayuq kasarqa hinapis chay himnusta qallarirqa takiriyta. Ñuqataq paykunaman chay kay evangeliota yachachirqani y chay directorta qhawamusawarqayku qhipamanta. Tardeña karqa mesata payqa churaykusqa ñuqayku chayta qhawarispa waqayta munarqayku. Chaymanta watiqmanta kay palabrata willarqayku parlarirqayku. Watiqmanta ch'isiyayninpi mikhushallarqaykutaq ch'isiyayninpi predicasallarqaykutaq. Y watiqmanta wasiman kutirinayku karqa purispa warmi mana ña allinta purirqachu. Payqa puriq cojeaspa purisarqa payqa. Chay waqchasman predicaq kayku chaypi manchay kusisqa kaq kayku. Dios ñoqaykutaqa mana kawsayninkuqa hinallachu kasan. Ñak'ariy kan, llakiy kan, chantapis llakiy kan. Llakiy kajtinqa t'ukuyniykiman hina ruwanayki yachayniykiman hina ruwasanki, pero Diosqa tukuy imata quwayku hina yachachisawayku. Kunankama kawsakuspa chantapis a veces mana qolqey kanchu, llakiyniy tiyan, pero mana jayk'ajpis ñuqa runasman chayta yachachinichu. Dios kunan qhawariyku kawsasaspa imaynatachus llank'asqanta. Ananías Safirawan paykuna sonqonpi chay jallp'a ranqhaykuyta lluqsirqa, chaymanta chay ranqhaykuytawan qolqe tukukunqa, universidadman rinan tiyan wawasnin, chay paykuna t'ukurirqanku. Chay rato Dios paykunata yanapanman karqa, Ananías, Safira ñuqa qankunawan kasani, ñuqa qankunata qhawasaykichis, waqaychasaykichis nispa. Dios jina ruway munarqa. Pero Ananías sonqonpiqa pay ofrendani Diosman nej kanpis, chantapis pay nej chay chay jallp'anta ranqhaykuspa Señorman jaywasaj nirqa, pero ma jinatachu ruwarqa. Ñuqa q'ala jaywasaj chayqa imataq kanqa ñuqamanta nispa. Mana pay tukuy herencianta jaywayatarqachu Señorman. Chantapis Pedro chayman nin, chay jallp'aqa nichu qampatakama karqa? Vendespapis qan imaynatachus munanki jina ruwawaj karqa. Chantapis ni atiwaj karqa, khuskanta qusaj, imaraykutaq qan llullakunki? Chay sonqoykiqa Diospaj jina kashan nispa. Ananiasqa t'ukurirqa mana Dios yanapananta. Ñuqapis jinallataj sonqoypi karqa. Pero kunankama qhawarispa tukuy ima kasqanta, ma ima kanchu, mana imapis kanchu mana Dioswan ruwanaykuqa. Chayrayku Diosqa munan ruwakunanta uj kaj ñuqanchiswan Dioswan. Qolqe faltanqa chaypis mana qankunaqtachu, sinoqa Diospajta kashan chayqa. Onqosqa kankichis chaypis chay Diospallatataj kasan. Uj ñak'ariyniykis kanqa chaypis chaypis Diospallatataj kasan. Qolqeykichispis tiyan. Qankunaqa mana ñawisniykichista chay qolqeman churaychis. Chantapis uj ñan tiyan mana chay ñawisniykichista chay ñanman churaychischu. Señorman ñawisniykichis churayniykichis tiyan. Señor yanapaway qanpi creenaypaj, ñuqa qanpi creesaj, jinata feyninta wiñachin Diosqa. Payqa allinta kawsarqa jallp'a vendenankama chay tiempokama. Iglesiamanqa wakinllata qusaj, wakintataq negocioypaj jap'isaj, jina ruway nispa ninman karqa. Ñuqa ukhallata qusaj y wakintataq negocioypaj jap'isaj, jina ruway nispa payman ninkuman karqa. Pero chay ch'ampaqa ujinata kasan. Ananías pakaykurqa, pakaykusqamanta imataq karqa? Ananiaspa wawanqa onqoykurqa, internaykukurqa. Chaymantapis wawqi masisqa Ananías q'ala qolqeta jaywan mana qolqen kanchu jaku yanapamuna nispa qhawarinku. Chaymanta paykuna hospitalman rinku. Chaypitaq nin tukuy gastos hospitalmanta pagasqaña nispa. Ananías Safira imaynatataq paganku? Payqa qhipakurqa sinu qolqeta, payqa allin yachayniyuq kasan nispa. Qusayqa q'ala jaywaykun kay opaqa nispa warmi qhawarin. Hina lluqsimunman chayqa imaynatataq Diospi creena kanman? Ananías Safirawan mana hinallatachu ruwarqanku. Vendespa Manapis vendenmanchu karqa o vendenmanpis karqa. Imaraykutaj qan llullakorqanki q'ala kay jaywasqayku nispa. Ananías qolqenta pakaykorqa y llakiyninpitaj payqa chayta apaykacharqa. Ananías paykuna waqaycharqanku, kunanqa payqa chaywan pagasanku. Y ñoqanchista q'ala jaywanchis, qanqa opapuni kanki nispa warmi qosanta nisan. Pero chaywanpis Dios tukuy kawsayninta Ananiaspata waqaychasarqa, wawasninpata, tukuy imata Diospa makinpi kasarqa. Chantapis Ananías chayta khuchuy munarqa Dioswan, Ananías wañorqa. Safira jamun, mana yacharqachu Ananías wañusqanta. Chantapis disculpe, payqa jina t'ukurerqa, qampis wañuy nispa. Safirapis wañorqa. Ñuqa ashkhatapuni nini, iglesia kananpi pastor sinchi k'achapuni, Pedrochus kayqa tukuy qankunacha wañunkichisman karqa. Ñuqaqa phullarisallani. Dios ñawpaqenchispi ñanta kichirisan. Mana waj ñan kanchu, ñak'ariypis kachun, mañarikuspa Diosmanta. Cheqatapuni Dios obranqa. Dios Señorqa tukuy kawsayninchista jaywaspa mana jayk'apis payqa qhepanta qowanchischu. Ñuqa askha kutita mana qolqewan tiyakuni, sinchitapuni jinaman tiyakuq kani. Cheqatapuni Señorqa yanapawan ñuqata, ñuqa chayta qhawariyatini, qhawaq kani. Sinchitapuni pachita qorqani Señorman, salvación jap'ikusqaymantapacha, qankuna munayniykichisman hina kawsankichis tiyan, Diospaj munayninpis kallantaj, hinataq tiyakusun chayqa mana ujlla kaspa mana allinchu chay kasan. Sanqhaykuspa tukuy imaykichista mana nisanichu tukuy chayta qonaykichista Señorman, mana yachanichu hayk'achus herenciaykichis kasqanta, pero astawan hatun kaj kashan Diospaj yanapaynin qankunaman qoyta munasan chayqa. Ñuqa kunankama jinamanta tiyakuni. Chantapis karqa tiempos ñak'ariy karqa, cheqatapuni ñuqa qhawariyatirqani Dios yanapawasqanta. Diosqa Dios kawsarisan, Ananías qolqe pakasqanqa, payqa mana Diospi creerqachu, chayrayku pay pakarqa chay qolqetaqa. Qankuna Diospi creenkichis chayqa, qankuna Diospi apoyakunkichis chayqa, imatataq munan Dios qankunamanta? Dios kunan qhawariy ñak'ariyta, chantapis wajcha runa hina tiyayta, chayqa kashan Diosman yawrniykita churanaykichispaj, ñuqa chayta nini. Ñuqa cuartelpi kasaspa, cuartelmanta lluqsarqani. Imatataq ñuqa yachaqarqani lluqsisaspa tukuyniqpi. Chaypi karqa uj caso Kim Chincho nisqa. Tukuy runas cuartelmanta lluqsimuspa, kunanqa paykuna kutirimusarqanku, qhipakurqa lluqsina p'unchayqa. Chay p'unchaypi, chay cuartel basipiqa, paykuna yaykunku uj fechapi, chaymanta uj semana, uj semanapi, chaymanta 35 p'unchaypi ruwarqanku, y tukukuyniqpitaq ñuqaman tocawarqa. Chay base comunicacionespi, suerteyuq kaj chay sutichasqay karqa. Chay ratupi, sapa tarde, karqa uj novela, suerteyuq kaj, chay canal KBCpi chayqa qhawarikuq. Chantapis ñuqaqa Tukuy oficiales qhawaj kanku imaynatachus ñoqa llank'arisqayta, tukuy qhawarej kanku imaynatachus Dios ñanta ñoqapaj kicharisqanta. Uj killa ñawpajta niraj tukukushajtin tukuy llojsej kajkunaqa ñoqaqa ñoqaypata mana chayllapis kapuwayta aterqachu. Phisqa kinsa p'unchaypi ñoqa llojsinay karqa. Ah, qanqa suertudo kanki llojsishaspapis niwarqanku. Ñoqa chay salón de cultopipuni tiyakoj kani. Chaymanta baseman rerqani cuartelta saqenaypaj. Cascoyta pistolaytawan saqerpaytawan tukuy imata suwasqanku, may yachanichu pichus suwasqanta. Ñoqa tukuy chayta kutichinay karqa. Sapa ch'isi ñoqa qhaparispa orakoj kani, Señor qolqeta qoway nispa. Chaypi uj pastor jamorqa kunanqa paytaj niwarqa, soldado parqan kutichinkiñachu tukuy imaykita? Arí, wakichiniña, wakichisqaña kashan nispa. Pero chantapis payqa iskay billetesta k'ususqata orqhorqa, chay iskay dolaresta qowarqa. Allillan kashan pastor, hap'iy niwayki nispa. Mana pastor, allillan kashani nispa nerqani. Hap'iway nispa. Allillan kashani pastor nispa. Hap'iway niyki. Ari, payqa pastor kashan, oficial kanpis, mana ñoqataqa hinallatachu parlawaj. Pachi nispa nerqani, chantapis qorqani uj runa chaypi encargado karqa, chay pagaspa ñoqa chay basemanta llojsimorqani. Kay Dioschus ñoqawan kashan chayqa, kay Dios kashan ñoqawan. Ch'in pampasarapipis ñoqa jayk'a kutitapis tiyayman. Uray polopipis mayk'a kutitapis ñoqa tiyay atiyman. Cheqatapuni. Dios yanapawan tukuy imapi, Dios waqaychawan tukuy imamanta. Señorqa munan tukuy imata qoy ñoqanchirayku, payqa mana mich'akunanpaj imapis kanchu. Pero sinchi phutiy kashan Diospajqa, mana ñoqanchis Diospi creenchischu. Ananías Safirawan tukuy imata jallp'a vendesqankumanta qonkuman chayqa, mana paykunajta imapis karqu Diosman qosqankuta, sinchi ñak'ariypi kasharqanku. Pero Diosqa yanapaj paykunata. Qankuna t'ukuriychis. Uj runa alquilayta munarqa wasinta. Ñoqa Diospaj wawan kani, wasiykita qoway. Qan locochu kashanki, hinatachá pay ninman. Chaypiqa Dios llank'arerqa. Ñoqa sinchitapuni kawsayniypi qhawarini kaykunataqa. Cheqatapuni. Manchaytapuni pachi qosarqani Diosman. Kay Diospi creekunchis chayqa sumajta kawsarisan, Dios riqsiwanchis, Dios waqaychasawanchis. Mayqintaq kashan kay ch'ampaqa? Ananías Safirawan iglesiapi kashanku kanpis, mana Diospi creenkuchu. Jallp'ankuta vendespa, tukuy herencianta vendespa, waway universidadman rinqa, imaynatataq matriculanta pagasaj, imaynata kunan pagasaj, hospital gastostapis. Chaytaqa Diosmanta hap'ikunanku karqa, pero paykunaqa ujinamanta paykuna ruwayta munasqanku chayrayku qolqeta pakaykurqanku. Kunanpis hinallataq Dios kashan. Qankuna ñak'ariypi kankichis chaypis. Pisillamanta pastor Kim Sinchu hamurqa. Pay manchay unqusqa kasarqa. Llawarin lluqsimurqa may yacharqankuchu maymantapis chanta ñuqayku orarqayku. Pay kinsa p'unchay qhipata jamurqa, pastor thanianiña nispa niwarqa, pachiquyki orasqaykimanta nispa. Payqa manchay agradecesqa kasarqa, mana riqsirqachu ima unquychus kapurqa chayta, may yacharqachu. Askha kutita runas wañusaspa kawsarimunku, Yuwanchuy ashkha runas niraj wañusaspa jamunku chanta paykuna kawsarinku. Señor Jesús kay pachapi kasarqa, chay pacha Diospis kay pachapi kasan, payqa dueñonchis kasan, ñuqanchiswan khuska kasan, pay waqaychawan, payqa waqaychasawanchis chantapis yanapasawanchis. Kunan uj ñak'arini karqa, payqa wakichisqa kasan yanapanawanchispaj. Chay jallp'a qullqita pakaykuspa imata nisan Ananías, kay q'ala nispa. Imaraykuta Dios phiñarikurqa? Qhawari, qan ninki Diospi creesqaykita, pero qan ma ñuqapichu creenki. Qhawari, qhawari chay llakiyta qan wakichikusankiña, mana ñuqa chaypi yanapasaykichu. Iglesia ukhupi chaytaqa mana allin kajkunallata iglesiapi yachachisan. Chayrayku Dios nin wañuy nispa. Chaypis ñuqanchisman pasallawanchismantaj. Sumajpuni kasan Dios kawsarisan, kawsasqa kasan. Dios waqaychawanchis. Manchaytapuni pachiquyku ñuqa juiciota hap'ikuspa. Sajra runas sumaj t'ukurisqanku. Uj runa nisqa cableta rantinankupaj. Tukuypis munarqayku nerqayku chay cableta rantisun nispa. Selloyta paykuna apasqanku, mana ñuqa chayta yacharqanichu. Pastor, kay selloykichu? Ah, ñuqata nerqani, arí, ñuqaypata nispa. Chanta qhawarirqani chay runaqa sutipi cuenta corrienteta ruwasqa. Chantapis chay 500,000 dolaresta churasqa. Ñuqapis mask'aj riyman karqa, jina kasarqa chay qullqiqa. Abogadoqa pastor, yachankichu ruwasqaykita? Ma yuyakunichu chay chhika tiempoña pasan nispa. Pero chaypi qhelqasqa kasarqa ñuqapis urqhuyman jina chay qullqita. Ñuqayku mask'ayta munarqayku ma tarirqaykuchu. Chantaqa chay abogado manchay phutisqa kasarqa. Chaymanta hermano Munjon secretario karqa. Pay qallarirqa agendanpi mask'ayta chaypi rikhurerqa. Pastor Oxupar, campaña Iglesia Jambapi. 12 khuskanninkama ñuqa phani chaypi sermonta qusqani chay casetpi kasarqa. Chay pacha qhelqasqa kasarqa 11 11pi ñuqa risqani chay qullqita mask'aj. Mana creenapaj hina kashan kay Diospaj obran. Imaraykutaq Muñunchun qhelqarqa agendanpi? Nichu chaykama karqa chayqa ñuqaqa carcelmanchá rinay karqa. Ñuqa chay 500,000 dolaresta mikhuykuymanpis hina karqa. Señor tukuy chaymanta waqaychawasqa mana creenapaj hina chay kashan. Chantapis uj hermano chimpaykamuwarqa y niwarqataq pay chay qullqita mask'arisqanta urqhusqanta. Allillan kasan nispa payman nerqani. Cheqatapuni Señor waqaychawanchis ñuqanchista. Kawsakuspa kay kawsayta ñuqa qhawarini sinchi ñak'ariy kunasta. Imaraykutaq ñuqa kunankama hina kawsarisani? Ah, Señor ñuqawan kasan. Qankunaqa kawsayniykichista waqaychankichisman, chantapis Dios waqaychan kawsaynikichista. Si qankuna chay Señorpi mana creenkichis chayqa, mana hinalla kashan imapis. Qankuna kanan tiyan feyniykichis Jesús cruzpi pecadosniykichista perdonasqanta. Kunan p'unchay pastores ashkha iglesiamanta yachachisanku pecadores kasqankuta. Chayrayku Jesuspa wañuynin qhasipaqcha kanman. Bibliapi cheqatapuni nisan mana pecadoresña kasqanchista. Tukuy pecadosta Señor Jesucristo apakapunña. Imaraykutaq pecado Jesusman yaykun chayqa qhelqasqapuni sut'ita kasan. Ñawpaq testamentopi sacrificios karqa cabrapi ovejawan. Pecadoqa pecado ujpaq pecadonqa ovejaman yaykuq y chay ovejataq chay pecadorayku wañuq. Y pecadosninchis perdonasqa karqa chaypiqa Jesucristo payman makinta churaykurqanku sumaqpuni kasan. Chayqa kashan San Mateo tawa t'aqaypi chaypi Jesucristo rin bautizachikuq Juanpaq ñawpaqinman Jordán mayupi. Chantapis Juan nin mana saqey Juanta nin saqey hina hunt'akunan tiyan kay justiciaqa. Juanqa makisninta Jesuspaq uman pataman churarqa chantapis pay orarqa. Q'ayantin Jesús rirqa. Juantaq nin q'ayantin Juan Bautista Jesusta payman hamusaqta rikuspa nirqa kayma Diospaq Corderon runaspaq huchanta apaspa pichaqqa. Makinta churaykun ovejaman cabraman pecado yaykunanpaq. Y chay bautizopi chay pecado Jesucristoman yaykun. Chaymanta nisawanchis q'ayantin Juan Bautista Jesusta payman hamusaqta rikuspa nirqa kayma Diospaq Corderon runaspaq huchanta apaspa pichaqqa nispa. Jesucristo wañunan karqa pecadonchisrayku. Chantapis payqa ma wañuyatirqachu mana pecadonchiswanqa chayrayku pecadonchis yaykunan karqa payman chaypi cruzpi wañuspa payqa pay bautizasqa kasaspa tukuy pecadonchis Jesusman yaykurqa q'ayantin. Juan qhawan Jesucristota qayllaykuqta kayma Diospaq Corderon runaspaq huchanta apaspa pichaqqa nisan. Levítico qhawarinchis hisq'unta chaypi nishallantaq. Hebreos hisq'un 11 chislayninpi nillantaq. Chanta Cristoqa hamurqa kaypi kasan aswan allin imasta kuraj kaq sacerdote kananpaq maypichus pay ruwananta hunt'arqa chay toldoqa aswan sumaq chay toldoqa mana runaq ruwasqanchu chay niyta munan mana kay pachamantachu kasqanta. Chay temploqa tabernáculo karqa tienda hina karqa Egiptomanta lluqsimusaqtinku. Mana runaq makinwan ruwasqachu chay tabernáculoqa hanaq pachamanta kasan. Tukuy templos kay hallp'amantaqa runaspaq makinwan ruwasqa kasan, pero chay hanaq pachamanta temploqa mana runaq makinwanchu ruwasqa kasan. Chayrayku Jesucristo hanaq pachaman rirqa llawarninta t'akaq. Imaraykutaq hina kasan? Imaraykutaq Jesucristo llawarninta hanaq pacha tabernáculoman llawarninta t'akaq? Ñuqanchis kay hallp'apiqa huk tiempollata kasanchis chaypi kasan ñawpaq, kunan, chanta. Wiñay. Pero hanaq pachapiqa kashan wiñaypaq kaq, mana chaypi kanchu ñawpa, nillataq kanchu chanta. Chaypiqa wiñaypaq kaq kashallan. Chayrayku Diosqa hanaq pachaman rispa llawarninta t'akaq rin, hinata pecadonchista pampachan, chantapis llimphuchawanchis wiñaypaq kanan. Jesucristo. Chaypi nisan 11 chijllayninpi nisan chanta Cristoqa hamurqa kaypi kaq aswan allin imasta kuraj kaq sacerdote kananpaq, maypichus pay ruwananta hunt'arqa chay toldoqa aswan sumaq, chay toldoqa mana runa ruwasqanchu chay niyta munan, mana kay pachamantachu kasqanta. Payqa wiñaypaq yaykurqa chay altarman, wiñaypaq kay redencionta tarikurqanchis, kayqa tukukun wiñaypaq kanankama, wiñaypaq kaq. Chay ratopi pecadonchis tukuy ñuqanchispata t'akasqa karqa hanaq pacha altarpi. Ñuqanchis ni imatapis ruwanchischu. Chanta Cristoqa hamurqa kaypi kaq aswan allin imasta kuraj kaq sacerdote kananpaq, maypichus pay ruwananta hunt'arqa chay toldoqa aswan sumaq, chay toldoqa mana runaq ruwasqanchu, chay niyta munan mana kay pachamantachu kasqanta. Hebreospi chunka t'aqaypi chunka chijllayninta qhawarillasun, imanisqataq kaypi Dios? Chay munayninman hina ñuqanchik huchamanta llimphuta llimphuchasqa kanchik, Jesucristo cuerpo wiñaypaq uj kutillata haywasqa kasqanrayku. Ajinamanta tukuy sacerdotesqa sayasqamanta sapa p'unchay haywanku imatachus ruwanankuta, sapa kutitaq chay hina uywa wañuchisqallatapuni haywanku, manataq chaykunaqa hayk'aqpis atikunchu runasta huchasninmanta llimphuta llimphuchayta. Cristori uj kutillata wiñaypaq kawsayninta huchayrayku haywaytawan Diospaq pañanman tiyaykukurqa. 13 chaymantapacha suyasan enemigosnin chakisnin uraman churasqa kanankunankama, imaraykuchus payqa uj kuti haywasqallawan Diospaq t'aqasqa kaqkunata chiqan runasta ruwan. Pitaq chay enemigos kasan? Chiqatapuni kaypi chiqatapuni Señorqa wañurqa cruzpi, chaypi tukuy pecadonchista pampachan. Pero Seulpi achka pastores mana hinatachu yachachisanku. Y tukuyninpitaq paykuna allin kaspinaku, ñuqanchistaq secta hina qhawasqa kasanchis. Mayqintaq kay ch'ampa kasan? Achka pastores Seulpi ñuqanchis hina kikinta ruwarisanku. Kunanpis tiyan achka runas nisanku justos kasqankuta. Chay uj sunqunpi creen chayqa mana qhawarisllapa. Ñuqanchis wiñaypaq wawasnin Diospata kanchis. Dios qhawan creenchis manachus chayta. Ananías Safirawan paykuna pakasqanku hallp'a vendesqanku qullqita. Dios paykunata waqaychan, pero chantapis mana chayta paykuna creerqankuchu Dios waqaychasqanta, chayrayku paykuna pakarqanku. Paykunaqa mana wañunkuchu qullqi pakasqankumanta, sinoqa Diosta ma creyatisqankumanta paykuna wañurqanku. Achka runa Seulpipis pecadores kanku nisanku. Chayta niy munan Señor qullurasqanta cruzpi. Kunan paykuna infiernoman rinanku tiyan, chayta sut'itapuni yachananku tiyan. Ñuqanchisqa manaña pecadoreschu kanchis. Jesús cruzpi q'alatapuni pecadonchista perdonawanchis. Wiñaypaq. Hebreospi 14 imaynata nisan? Imaraykuchus payqa uj kuti jaywasqallawan Diospa t'aqasqa kajkunata cheqan runasta ruwan. Dios jinata niwarqanchis. Ashkha runa nisanku mana kay palabrata creespa pecadores kasqankuta. Paykuna pesachikunanku chiyan. Paykuna nisanku Jesús qhasi wañusqanta. Mana Jesús qhasichu wañun. Payqa perdonawanchis pecadosninchista. Mana chaytaqa jinallatachu yachanaykichis tiyan, sinoqa creenaykichis tiyan. Jesús pecadonchista perdonan, waqaychawanchis, chantapis jallch'awanchis. Ma piwanpis tinkunanchis tiyan, qhawarinanchis tiyan imaynatachus runa Jesús waqaychawanchis. Ñuqa waranqa kutista qhawani Dios tukuy imata mana atisqayta Dios ruwan. Kunan paqarin imayna kawsaytataq munankichis kayta? Qankuna munankichischu chay kawsayta feyniyuqta? O qankuna apaykachasqaykichista? O creeytachu munankichis Señor pecadoykichista perdonasqankichista? Chay Señor waqaychasonqachis, jallch'asonqachis chayta creey munankichis. Sinchi phutiypuni kashan askha cristianos nisanku tukuypis pecadores kasqankuta. Chantapis nisanku pastor Oxupar secta nisqanta. Payqa justo nini nispa. Allin p'unchay hina paykuna sumaqta kirinku. Paykuna simimanta nisanku kanpis takirisanku mana pecador kasqankuta, pero orasaspaqa pecador kani Señor nisanku. Mana kikinchu kashan ñuqa niyta munani t'ukuyniykichista saqespa kay palabrallapi creeychej. Kay palabrapiqa Dios munakuwanchis, churinta Jesucristo kachamurqa, chantapis mayllaspa llimphucharqa tukuy pecadonchista, chantapis payqa responsable kashan kawsayninchismanta. Ñuqanchis Jesuspi creekusunchis, Jesuspi apoyakusunchis, sasachu kashan, wajcha runachu kankichis, nichu mikhuynikichis tiyan, ñawisniykichista Jesusman churaychis. Jesús mosoq kallpata qosonqachis, chantapis gracianta qosonqachis. Kunan ñuqanchis decidinanchis tiyan. Ananías hina ñuqa kasaq chay runa, ñuqachu waqaychasaq kawsayniyta Ananías hina? Qankuna apoyakunanchis tiyan Diospi, Dios qhawariwasunchis. Kawsaspa kunankama kawsayniyta askha kuti ñak'ariyta pasarqani qolqerayku, chantapis mana hayk'aq Señor, mana hayk'aq Señorqa saqewarqachu, payqa yanapawarqapuni. Creeni Señor pecadoy perdonasqanta. Ñuqa qhawarini Señor yanapawasqanta. Sasa kaspina qallariyninpiqa. Chay graciaqa mana tukuyniyuq kasan chayta ñuqa tariyta chayani. Pachiquykichis. Ah.